Wala mga hon. Asa paten New Zealand. Ya ulava te na fatonia na hon. Pakau ke. Kumayo. Teito. Tata fongi fas. Fala mari ke. Hanga noa ke hata wata mai na kwa popo kia. Pass a little bit. Can you clean me a cut slice of carrot? Nako haplo kala mai au ngatu full time lockdown ko ni masi dai. Ko tau ngai fase to ko atu. Ai fas fala mari, fas falot. Me ngai fono ke. Kai ko tonga be. Te manat ke time ko ke TJ mai tau mai go. Kali pasa plate. Pe lavate ngai hoa mang kerespe ya pin family. Pe o salam fola tata mai fas. Ya pues foi moriendo também. Agora, também de mo na mo masa pat lele, finge feito mo yai. Quando é foi na ahoni. Tu kotoa ai me kotoa falar maria que mo. Kai te fe mau ke hu mai a te va fabricar. Hu mo de te va fabricar a pom lere ai ke papa. Ako ahon tau mai fasi ngai fonua ke tau fasi lo aquí tu ka te ma moto ko tape wa o mai ga o mo lele ya te mo o fan o so samita ele be aquí malama ahon va fa kau malo. Eki koe mauloto kia koe ke awhio mai. Iho kakai ne ke ui mai mo whakamo ui. Waro. Iuko koe hala mo oni moe mo ui. Toe ala mai eki aki o esi. Eki koe maulotu kia koe ke awhio mai. Iho kakai ne ke ui mai mo whakamo ui. Yuko koe hala mo oni moe mo ui. Toe ala mai eiki aki ho o mesi. Toe whakaake ake pe. Toe whakaake ake pe. Fonga Kio ni ma o wha ke o mai ki a whanua Whako mai o lau mali e ki o mau pule anga O whakamo ui
ai tō makotoa. Oku mau punau o tangi atu ki o fufunga. Olele ya pe. Ki o ni ma o wha ke o mai ki e whanua. Oko mai o la mai e ki o mau pole anga. O whakamaoi ai tō makotoa. Eiki e toi whakaake ake pe. Eiki tō moni mai toi whakaake ake pe. Ae mau maui ko e mau no tuia eiki e. Toi whakaake ake pe. Ono mai pe na ele ki malanga nai. Toi whakaake ake pe. Aloha mai. Toi whakaake ake pe. Eiki tō moni mai ko e mau no tuia eiki e. Hallelujah. Toi whakaake ake pe. Eiki e. Toi whakaake ake pe. Eiki tō moni mai. Toi whakaake ake pe. Ae mau maui ko e mau no tuia eiki e. Hallelujah. Toi whakaake ake pe. Ono website e. Me lockdown ni eniu. Taha mea whai ko e. Taha penga e whasi ko ni ke. Whakanonga ake futain whainga taha ko ni. Malo pe ta wao me ke ahoni. Maena ke lotu ai pe ahoni ngai hiwa ko ni. O elo pe na ke whaha o lotu. Eiki e, o
Pampe mo ong lele at pe ngai fasi. Ang lau kan de ospe ko ni tau hekte ke iava. Ke va bala ni ki fish. Mau. Pambe ku wong at beta o ngai fasi. We fasi ni taha. Ove muma alelei. Ai fasi ni makalea. Se yo fa pa le na o e
lai. E me tai tau la ke he a whala tat. Io uloi macha Olo mamalu aia Ia whaanene ina Ole umanongi whailea matalanga Ola uvinga Seifo tapuai Ilaua tuai totasi Maro. Alo mo kau mai tau polola ma ta fasi a ni. O e fasi a via me he tau kau fono kau ngapi. E me hamo. E tau arwen ki e tau fono a kau ngap ko fisi. O e tau ngai fasi, tau ngai fono kau ngapi, tonga fisi hamo. Sometimes we see your mountains high, so high, and the thought of our breakup just fades away. Time after time, we fail to believe. Next only feel our trust in Him is far and lonely.
Nā mō kau mai. Tātā pita ngai whas palau maari e koe ni. Pei o mātou i Nusilani, mau lockdown. Kai te aha mea Mai whas koe ni ka te tika i tia mai. Sa se kau sea maroro mi te tisi. This song is especially dedicated to Te Rita Finau. Mai te tika i tia ma te ita finau. Sa se kau sea maroro e. Sa se me te tisi. Ka mo sepuloni. Maro. Oi, tau whasia me tau whanokau ngā pipa me fish. Ate whaskoe ni. On time. Ie hana mai a mamani Ie e ku
kuto me e aho kuloto e ku whakaamu ke na uilo e ki malo aho o ngā hita puaki o ku o malu e ako koe moe mohenga e ku mohe koe me ako koni e te pile mea moe suki o ku wae na ake o whai au e iki mea o mi moe whamili e iki malo aho o ngā hita puaki Oku i kai te ukoloa ia I kai hawala fo o ia I kai te wau hapa angalahi Ka kua mau koe e iki Kia te au koe koloa lahi I kai ilo I e mamani Amo fasi. Eiki malo aho o ngā hita puaki O ku o malu he ako koe Moe mohenga e ku mohe Koe me ako koni e te pile Mea moe suki o ku wae Na ake o whai au e iki Mea o mi moe whamili E iki malo Aho o ngā hita puaki O ku o malu he ako koe Moe mohenga e ku mohe Koe me ako koni e te pile Mea moe suki o ku wae Na ake o whai au e iki Mea o mi moe whamili E iki malo Aho o ngā hita puaki Eiki malo Aho o ngā hita puaki Maro. Ade fasi kani mau turi. Bo saulo. O ngā kumokore maha mo fasi. Koe mo
tàu ngày phát xia tôi về tàu kỳ time sĩ tôi là về tàu ở tàu phát xia anh rồi tàu phát xia có anh và có anh
fasi a honi o ia ta fasi ke he request mai o ko whainga maari e tau ta whaak ta fasi o ko en Toi pe tau ki whase ua, pe tolu, pe tau lau ai ai. Tau hoa tau whase a honi. O whate tau tau pe, o whatu e stone. O te
tau whaswaos koe ni. O e lawa ia tau whai hou, aka kato e taha e tau. Tā, whasi, e whampena e onglere at pe tau, e tau ngai whasi. A koe, What's going on here? Just getting my ducks in a row. Good one. tāpe ngai whasi ke whamawhana peke, full time lockdown ni koe ni. Whasi. I preparam fa technicale tau netiga koe. Wawende. Tua tau te whaskani menan se lom.
Ina ke nof ma o hena whanongo ke hiwa. Na ke alo he pasiva e whai pa te ke See how alo you tau could win a. this, Humphreys. E whai pa te ke alo tau a whetu. Eh? Get free power from 9 to... Sea?
tin. Fe masi daugat. Ofat ka motor. Kung matafas ka lockdown ito. Kaya may fay ka nung ufarin. No fofa kakau aku sisu hofei lau lau tamaya kosiliva pekola eiki hota Thank you. Go to our neighbors' countries. This song for my
wife, my brother-in-law, Olo, in hospital. Give this song for you. We hope the Lord will be with your tough time in your families.Ovat Olo. Iyo ama
Patunga ni maulok tau ni kaya dah me fai koe ta benga hiwa na lava mauaha ongoi masi tawak koe ale fasikoni mawai koe ku ke whakaukau ki aloa mohe ke ngāwe toe a mohe ku whai pei hei waho ata na uofi atu ka koe masi fasikoni mawai
ya tau ya ko. Seu mai de ai. O vai go la he o vai. Maro. Ko Hawaii. O fai a Zizu. Tu ko ni tu pe kau ke o fai at ko he. Os pe fas ko ni tai o to fasi vai e. O ko lele at pe vai. Vai tama no ta fas ko ni. Ilahi no. Hey, sipen. Ovat pen Ala noa e mo ui e tu o hake e au siu I he mamani ahono masani e mohono ngahi lelei koko lahi fuki ai koe ngahi manokari
Maro. Ale tau ki foi. Maro ka pa mo ke fia whanau whasi pe. Kai koe arato e tau ki foi whasi whakaos. O whawea ko Maria te ngai whasi. Ka ki mautolu. Tau ki awhi ke tau whanau ka ngā pia, mā tau ki whasi whalot pia mi ai, tau wahe pe. Atai pe whasi koe ni maa wai peka. Taina ke api ako ai.
Ta Julian. Ta utot fas fao sia kia ke atua mata pao ko mo. Hala da mai fase ka fisi. Fase ni osi ko ate tau ta to ko ake fufui. Vai tau riva
Tapos mo rin ayaw mo slow sumik. Yamik. Yamik. Level 5 pa tapon niya makato. Ay tapon mo rin ayaw mo ito yung ayaw. I need thee every hour, most gracious Lord. No tender voice like thine can peace afford. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. I need thee every hour. Stay thou nearby. Temptations lose their power when thou art nigh. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Savior. I come to Maro. Koe tau abe tau fi fast fast ni. Ke tau lawa be tau ta fa sa ni. O be wong le re ya te tau mai fasi. Be ai fasi o halai. Hoi.
Ofat masi. Mo vevea ke mo vedona. O vevea ta o felonga ke Miki, al vas koni mawe. Tau vas vaosia. Bombom. Poni bagay ki kumet. Ofat sa vida ito tawa umaya. Tanto fuera uma que te time frau pada ki live ta ko I hu mai do ta ngai fas ko tu nga via iPhone ta ni mia no silani lockdown ni ya ko mai ofat ka motor no kato okay ofat fuk malo ke si pine mai okay peace.